Belaki hambai maru sini media sini kising songno ma ke subai tongmani bagai borok urang sini bagai sini grievance sini dukho kha khamanoti sing jeo ma ke deprive khaijagi tongmanoti borok sei tongo tei phunugui bo tongo tini sing ora khumulungo headquarter yakobe head officer sing phalimani sini grievance tongnoti no sing sini buba grabe ko kaham ke sing salaikya tai sini nangmani joto proof document evidence sini judgment order sini state government ni je affidavit copy time to time amendment ni regulation NCT ni MSR din bisni joto rohor jakmani abo sing government sini buba gran thani sing sequentially sing submitted sing khlaikya bobo kaham sini abono bo respond rakha kaham ke bo abono sharing naikya even saka bobon bagai khorang pisanai kubi no bo saka obo kubi no saya khlaijagi tongo onnai khlaijagi tongo SSA yakabe samgra shiksha notiyei je man thaina ma ke seble tormani abo saya abon bagai bus kangni salni saltamni ulo bobon bagai teise kok sanai tai singbo bobai malai phainai tai joto nangmani tebo in details bo singno samani bagai abro singbono joto yafari sing renai gabon bagai bo singo oboni bagai joto legal yakeba judicial je kok sana nangmani a angle thangai bo sanai bo khorang tisai hini sawo gabon bagai sing kam kai bun thani wo sing brief laikya je scheme roknoti government implement khainan thangi tongo a scheme implement khai thani bo totally sing confused nangi tongo singno category khlaimani bagai already deprive divide and rule policy khlai tongo ne bubagra bo sakbai thango bo khak hamjaga kok saka already norokno categories khlaimani bagai divide and rule policy borok apply khlai tongo ne kok bo belai kha dojong be saka haini bagai kha khayo ang asa koglor liya sing dakti no o sini dukho birmanni sing ya kagan haini ma tongo sing kakti sini a je jengjal paiti nangi tongmani pia haste hapangse o jengjal bo haino musung tikhe bo krungi ton mane haingi tongo jengjal kriyo jengjal asairui sini kepala birman phlangi tongo gabon bagai jengmani ngi tongo jengmani ingkha pia ba ang ani joto somogra shikshani non teaching joto employees okna angor tongti koinai bukhale hamiana ungo bukha belo asa thungja khangke joto borno bukha theinani ko teaching joto employees okna angor tongti koinai bukhale hamiana ungo bukha belo asa thungja khangke joto borno bukha theinani ko haipanang koinai sini je sobak khlaimani kerongni bedekti singjek sobak khlaimani abo chungno yokmung runai regulation kubi no runai obo ang haina jotono kha thangjaran bage samaniya sini je judicial je sini je study khlaine khekai a anglo thangi chung kubino abo mannani kok tongo tamne ke government intentional se bobo khlai tongo khlaiman khlai tongo ta gabon bai gumraha khlai tongo yoglak sing mannai sing orno hoite sini regularize je manna tongmani abo sini proof document tongo evidence tongo time to time amendment sini job to proof evidence regulation tongo as per 2009 education act abo sing naikhe sini kuno sini guilty aba hai mistake sini apte kuno jaga sini minimum qualification cover khai apte kusi krai tamni ke government back date chuno already 2019 31st March or time ni bisingo chuno joto completion khlaibe kya aboni ulo government situte siawai knowingly unknowingly government of hake chungno deprive khai tongo so abon bage chungo abon black condemn khlayo we strongly condemn the decision of government such kind of decision of Tripura government kay ang abono asak sainang muthaknai sini joto employees oknang taiso inspire khlainu musungo encourage khlainu musungo please don't be discouraged sing joto thansa tongdi tamningkai sing thansa tonghaki sini phandaknai unite we strong divide and we fall sini kaisa kok tongo divide we falls
आमबागैनो जों ताइ किसान बे खालबे जों फाइट खालायनो जों yok नाय गासै सावैनो मथाका हामबाय आं साक फांनिङै आं सुदीप देबरमा समग्र शिक्षानि जनरल सेक्रेटारि सामख्लाय दङ ताबो ताइ बदलिङै जतनो हामबाय जतनो खाका हामबिया फरो